Articulation. Well, Kenneth is back. Alaska Warriors. Canadamiut utereerput, naa Alaskamiut ilaat. Nobody from Greenland. Kalaallit Nunaanninngaanneersoqanngilaq. Is back. It's 4:40. Any bets as to when we could start? 4:41, 4:42, 4:43, maybe 4:50? Vivian? Qaqugu aallarteqqissinnaaneraat, immaqa tanneq qulit, Vivian aperineqaraluarpoq. Well, it's gonna be before 4:50. The Greenlanders are coming back. Kalaallit uterilerput. Taamaammat tanneq qulinngortinnagu aallarteqqissinnaasagunarpugut. Well, while we're settling in, I'll just cover what we have left on the agenda. We have the declaration. Oqaatigilaaqaasavara tassa avammut nalunaarutissamik missingiut tulliupparput taavalu International ICC Chair. ICC siulittaasuat ilisaritinneqarnera siulersuisuunerit aamma illoqarfimmi sumi ingerlanneqarnissaa aamma nalunaarutigineqassaaq taavalu inaarutaasumik naggasiinerit taavalu naggataatigut aamma King Island Dancers qilaatersortartut qitittartullu taakku aamma naggasiumaarput. Avammut nalunaarutissaq pilersinnagu. Oqqiarvimmi Corporation. Dale Rockford maangaqqut tunisiniassammata. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Aariga. Qujanaq, qujanarmi, taakku, qujanaq, qujanaq. Qujanaq. Inunnun. Uvanga Soqqaq. Dear honorable dignitaries of the 13th Annual ICC Assembly, we are honored to present you with a gift. Nuannaarutigalugu tunisseqarfigerusuppassi. Nuannaarutiginninnitsinnut. Qujassutigalugu nuannaarutigalugu tunissutissaqarpugut. Inuit pisinnaatitaaffiinik sorsuutiginninnersi nuannaarutigaarput. UIC Board of Directors and over 3,500 employees in 15 nations. It is our honor. Tassa ICC-mi suleqataasorpassuit sinniisullu maani nunagisatsinniikassi assorujussuaq tulluusimaarutigaarput. Ullut arlaanni aqqutigut naapeqqikkumaarput. Uummatigut nuannaaqatigeqqikkumaarput. Will always remain within our hearts. Inuttut anersaarput, qamaniittuassaaq, tarnitsinniittuassaaq, uummatitsinniittuassaaq, qaquguersuarmut. Avissaarsimanitsinni ikinngutigiinnigut nukittorsarneqaannartarput. Peqatigiinnigut nukittorsarneqaannartarput. As Inuit, the Arctic we want. Issittumi inuttut, inuit issit kissaatigisarput, uagut inuit taanna ileqqutoqqavut nukittujuaannassavut, inuusaasut nukittuinnassasut. They is Inuit. Taakkulu tassa inuit periaasii. Inuttut oqalussasugut, inuttut eqqarsassasugut, inuttut inuussasugut, ataqqinaaterujussuuvoq taanna. As long as we have Inuit breath. Inuit, inuttut qarasaqarallartilluta. As a people through ICC. Ataqqinaassuserput, oqartussaassuserput pigissavarput, qujanaq ICC. Naggatigalugulu, naggasiullugulu oqaatigissavara. In closing, we thank each one of you. Tamassi qutsaviginiarpassi. Present and future contributions. Qanga massakkut siunissamilu inunnut tunniussasi pillugit tunniussassasiuk. To have an Inuit way of life. Inuusaaseqarasi inuttut. That are living today, but for future generations. Uaguinnaat pinnata kisiannili aamma qaqugorsuarmut kinguaasut pillugit sulinersi pillugu qujanarus. At this time, I would like to introduce the chairman of the board, Massakkut siulersuisorput Price Qajavaq aggeqqulaassavara tunisitsinnut tunioraaqullugu. Taakkulu qinnuigissavakka ataqqinnillunga maanga aggertaqqullugit. Taavalu aallartitatit siulittaasui aamma aggeqquakka. Aallartitatit siulittaasui. All right, thank you, Jeffrey. And I'll let you go, we're pressed for time, so I'm just gonna call all the people that we're gonna be giving gifts to, if they could come up, and then we'll just hand them out the gift that we are giving to them. Tassa tunissuteqartussat taasarumaarpakka aqqi. Kuupik Kleist, Carl Olsen, Carl Olsen, Mayor Christine Aitchikon, Rika Hammond, Vivian Motzfeldt, Mayor Pele Jeremiassen, Minister Carol Bennett, Deputy Prime Minister David Akeeagok, Duane Smith, Johanna Lampe, Akula Qatar, and Anna Choate, and the delegates will be giving them gift bags. We were just told that we can't give them any ivory or they'll be confiscated. So all those people I just named off, if they could come up and we'll give you a gift. Tassa tuugaartaqanngillat taakku aallarneqarsinnaanngimmata. I'm just Jimmy's cousin, Mayor Harry Brower's older brother, and Ronald Brower's younger brother, so this runs in the family, I guess. So, qujanaq, and if people that we just named off come up. Brower kinaagaluarneq illoralugu. Just go over the names again. Aqqaluk, Kuupik, Lou, Kista Isaksen, Aleqa, Vivian is not here. Mayor Pele Jeremiassen. Yeah. Tabanipa. Yeah. Carolyn Bennett is not here. David Akeeagok, Duane Smith, Johannes Lampe, Aluki Kuttuk, Jimmy Stotts, and Vera Metcalfe. Ann Oki. Taakku Chicago delegates will be getting gift bags as well from the corporation. Aamma Chicotkaminngaanniit aallartitaq tunissuteqarfigineqarumaarput suliffeqarfimmiit. Vivian tamaaniippaa, Minister Vivian Motzfeldt. Inuup Qeeppan Aitsuutilautinga ajugalugu takuniartoq. We would like to ask our guest that we're honoring to, we respect the Chukotka region, and we were given international protocols as to what we could give and what we could not give. So we respectfully give you a gift bag. Qujanaq. Tassa And I got Jimmy Starr. Chukotkamiut tunineqarumaarpunga aamma. I don't know where Jimmy Starr is. Jimmy Stott aamma tunineqarpoq. Thank you, everybody. Thank you very much. Qujanarujussuaq. Thank you, thank you, Delbert, and to your office and your corporation. Qujanaq suleqatigiiffissinnut. So we're finally at our main event. Massakkullu pingaarneq tikittussanngorparput. There's to be a slide on the screen. I mean, one slide on the screen behind me. Uani seqersittakkami saqqumisoqassaaq tununni. I have some speaking notes here to speak from the drafting committee. The drafting committee, again, were Nuka, Sarah, and Alfred. Nalunaarusiortussat tassaapput Nuka, Sarah aamma Alfred, Tatiana Chukotkamiit, Canadaminngaanniit aamma peqataasoqarpoq. Liz and Carolina from Alaska. Liz aamma Carolina Alaskamiit. For leading the team. Stephanie was the drafting secretary. Stephanie allattuuvoq taavalu sorlerpiaq pinerpoq siuttuulluni, siulittaasuulluni. After 4 days of negotiation, Ullut sisamat isumaqatiginiareerluta. Strong declaration that address common concerns and needs. Taavalu pisariaqartitagut aarleqqutigullu ajornartorsiutigullu qanoq iliuuseqarfigerusutagut taagoreerlugit. Past and current efforts of the Inuit Circumpolar Council and weaves them into a framework of action. Tassa nalunaarusiami uani, uuma nalunaarami uani qanga pisarsimasut massakkut pissutsit qanoq iliuuseqarfiginiarpagut. Tassani aalajangersakkat 58-iupput ICC-mut suliareqquneqartut. Tassaallu nunap inoqqaavisut piginnaatitaaffii suleqatigiinnerilu, inuussutissaqarneq ilaqutariit inuusuttullu, peqqisseq atugarissaarnerlu, ilinniartitaaneq oqaatillu, nunap inoqqaavisut ilisimasaat, piujuaannartitsineq tunngavigalugu uumasunut aqutsineq, avatangiisit, piujuaannartitsineq tunngavigalugu ineriartortitsineq taavalu attaveqatigiinneq piginnaanngorsaanerlu. Massakkut suliniutaareersunik nangitsinnerupput aammalu soorlu ataatsimeersuarnerit ingerlanneqareersut aallaavigalugit suliniutaallutik assersuutigalugu aningaasarsiorneq, uumasut taava ilinniartitaaneq pillugu ataatsimeersuarnerit. Qutarinngilara ICC inuit suleqatigiinneratigut taakkua suliassat naammassinnaassagaat tamassalu peqataasut tamassi qutsavigaasi. Aallartitaasut qutsavigaasi. Taavalu aamma missungiusiortut unnuaruutarlugu sulisimanerat pillugu qutsavigaarput. If we could ask the Executive Consul, I think it is, to sign the declaration, signing the Uani signature paper is at that table. Atsiorneqassappat siulersuisuunerniit uaniippoq. We need a mover to adopt the Akuerineqarnissaanik siunnersuuteqartoqarpa? Crawford. Siunnersuutigiumavara. 2018-imi Inuit 38-miit avammut nalunaarutaat. Thank you, Crawford. Crawford. Dwayne Smith seconds. Dwayne Smith tapersiivoq. Discussions? Oqaaseqartoqarpa? Hjalmar? Hjalmar? Just for information that Oqaatigilaaginnarniarlugu una kalaallit aallartitaasa aamma nalunaarut tapersissammassuk. As you always do, look into that, the Greenland version in relation to the English and all. Kalaallisuut tuluttualu sanilliuttariaqarummaarpagut. And it will be a very small areas of the Greenland version to do it, so, but in principle, Greenland Tassa tunngaviatigut akueraarput. are free to adopt the areas. Question? Kina? Apeqqutissaqartoqarpa? Charlie? Charlie? This has been after long hours of negotiation, and from what I understand, the heads of delegation and the delegations have already agreed to Tassa una what is already presented, but we are at the discussion stage again, Charlie? Akuereersimagaat. Yeah, thank you for the opportunity. Periarfissinneqarama qujanaq. Siullermik nunaqqatigiit qutsaveqarfigimavakka. Maani oqaloqatigiissinnaasimagatta qujanarpoq uagutsinnut tunngassuteqartunik. Get closer to the mic. Tusartigalaqisi. Okay. It's not really a hollow sound, is it? Sometimes we have difficulties hearing when you're too close. Anyway, this might be an opportunity for me to address some of my concern. Uanga aarleqqutigisakka maani oqaatigilaarusuppakka. With the number of issues that are related to declarations, who we are, what we are, what we wanna be, what we want to do. Tassa suna angorusupparput, kikkorusuppugut, sorusuppugut, tassa. There are some concern that I do have, and I'm sure that Tassa aarleqquteqalaarpunga. shared by a lot of people also. Aamma nalunngilara amerlaqisut aarleqqutigigaat ilaanni tuaviorniartarpugut. Highlighting a certain important Suut pingaarnerutitagut eqqartortarlugit. And at times, things go fast quickly. Ilaanni suut pilertortumik pisarput. At times, we also worry about whether we are giving away our principles. Ilaanni isummagut imaluunniit allanngortinnerugut, tunngavigut allanngortinnerugut eqqarsaatigisarparput. Nunamut oqartussaasseq oqaatigineqartarpoq, eqqartorneqartarpoq. Namminersortunngorneq imminut tunngasunut aalajangiiffigineq eqqartorneqarpoq. Uagullu inuiattut ataatitut taasarpugut, taagortuassallutalu eqqortuuvorlu tamanna. By saying that, we do require a mechanism in order to have Kisianni tassa aalajangersagaqartariaqarpugut innuttagut sinnerlugit sulinitsinni. As we all know, Soorlu tamatta ilisimagipput arlaannik aalajangersakkamik amigaateqarpugut. Suliatta sukumiinerusut samminissaannut aalajangersagaqanngilagut. Tassa taanna ukiorpassuarni eqqartortuarsimavara. Taanna suli eqqartoqqikkumavara, akuerineqassaguma. Okay. Madam Chair, George Maawaq from George, Alaska. Oqaaseqartikkusukkaa. what Mark talked about. Just follow-up statement here. Oqaaseqaataa nangilaassavara. ICC peqqorusukkaluarparput. Siunnersuisoqatigiissumik pilersitsissasoq. Siusinnerusukkut aquttuusimasut siulittaasuusimasut inuttaqartumik. Can we ask you to hold off on your comments until after the vote of the declaration, and then I'll recognize you to speak to the issue? We have a motion on the floor and a seconder. Charlie's statement. Yes. Okay. Okay. George? Okay. I'd like to instruct Inuit Circumpolar Conference to establish an advisory body. Tassa nakkutilliisoqatigiinnik pilersitsisoqarnissaanut kissaateqarput. Hold Inuit Circumpolar accountable. Tassa siuttuusimasunik inuttaqassaaq, tassalu taavalu ICC nakkutigissavaat ilumut pisussaaffigisaminik naammassinninnersoq. Tassanilu aamma inuit oqartussaanerat imminut Issittumi aalajangiisinnaatitaanerat taassuma illersussavaa nakkutilliisoqatigiit. I think that is a very important, Tassa akuliuttariaqarsimavunga taanna oqaatigerisatit pingaaqqimmata. Next executive council, if I could suggest that as chair. Tassa taanna siulittaasutut kissaatigissavarput siulersuisunngortunut siunnersuutigineqassasoq massakkut avummi nalunaarutissaq eqqartoratsigu. The motion, Crawford Pakkutaq moved. Crawford Pakkutaq siunnersuuteqarpoq. Siunnersuuteqarpoq akuerineqassasoq, Duane Smithillu taanna taperserpaa. All in favor? Akuersisut? All in favor? Akuersisut? Any abstentions? Carried. Akuerineqarpoq. To George and Charlie. Charliemut Georgemullu. I will say again that your issue could be directed to the Executive Council. Taanna saqqummiussassarsi siulersuisuunernut saqqummiunneqarsinnaavoq. And it is particularly timely for the next chair as a human rights expert and indigenous rights Taavalu siulittaasup tullinngortoq inuit pisinnaatitaaffiinik ilisimasaqarluarmat taanna suliassissallugu tulluarluinnassaaq. Okay. To the signing of the declaration. Taavalu avummi nalunaarutissaq atsiorneqarneranut. To the signing of the declaration. Atsiorsinnaanngorparput. Aap, atsiulerpaat. If I could have present Executive Council standing behind Massakkut maannamut siulersuisuunerusut atsiortissinnaavutit. President, Executive, as we are signing off the declaration. Thank you. Qujanarmi. Qujanarujussuaq. Thank you very much. I'm aware that a lot of the drafting sharing started a couple of months ago with the technical team. Tassa soorunalimi allaaserinneqqissaarsimasut qujassuteqarfigissavagut. Sumiorpaluutit arlallit aaqqissorneqarput, tuluttunngortinneqarpoq, russisunngortinneqarpoq. And I recommend that you be brought up to the Executive Council level, to the Executive Council. Taava atsiorneqarsimasoq taanna soorunalimi nangitsisussanut, siulersuisuunermut nangitsisussanut paarineqalluassaaq. Taava eqqartugassarput kingullerpaaq tassaavoq 2022-mi Inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiivisa 14-issaanut ataatsimeersuarnissaannut sumi ingerlanneqassanersoq. Tusarparput siunissami arlaatigut tukorkami aamma ataatsimeersuarneq ingerlanneqarumaarpoq, kisianni tassa tulliuvoq Kalaallit Nunaanni ingerlanneqartussaq, tassa Inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiivisa 14-issaanut ataatsimeersuarnissaa Kalaallit Nunaanni suatungaani ingerlanneqassanersoq massakkut paasissavarput. Maani Ukiarfimmi 2018-imi ataatsimeersuassalluta. Taava aamma nalunngilarput ullumikkut ukiussami qaangiuppata nunatsinni ataatsimeersuartoqassasoq. Taamaattumik soorunami qangali nunatsinni sumiinnissaa eqqarsaatigalugu taavalu sulissutigalugu aallartipparput ICC Kalaallit Nunaata allaffeqarfianiit. Allaalaartumik iliuuseqarpugut tassa kommunit amerlassusaat allanngornikuuvoq taavalu aamma ukiuni qaangiuttuni ICC-p ataatsimeersuarnera nunatsinniikkaangat Nuummiinnerusarpoq taavalu aamma ataasiarluta Sisimiuniilluta. Taamaattumik aalajangersimavugut kommuneqarfiit pingasut tassaasut Kommune Kujalleq, Kommuneqarfik Qeqertalik, Avannaata Kommunialu neqeroortinniarlugit 2022-mi qaaqqusisussatut. Taakkulu neqeroorutit tigusimavagut. Aalajangerlutalu soorunami aallartitanik taanna taakku neqeroorutit misissorneqarlutillu aalajangiiffigineqarumaartut. Aamma nuannaarutigeqisatsinnik kommunit taakku pingasut borgmesterii maanngarniarlutik nalunaarnikuupput, marluk maaniipput, Avannaata Kommuniata borgmesteria taavalu Kommune Kujalliup borgmesteria, Kirsten P. Isaksen, Avannaata Kommuniata borgmesteria Palle Jeremiassen, ajoraluartumik Qeqertallip Kommuniani borgmesteri takkussinnaajunnaarami pisortaa Hans Peter Poulsen maaniippoq. Kommunit taakkua pingasut qanimut saqqummiussitippagut maani Ukiarfimmi taavalu aamma soorunami nalilersuilluta ullaarlu illoqarfik 2022-mi ataatsimeersuarfissaq aalajangiiffigalugu. Massakkut nalunaarutigisinnaanngorpara 2022-mi Inuit Issittormiut Kattuffiat 14-issaannik ataatsimeersuarnissaa Ilulissani pissammat Avannaata Kommuniani. Avannaata Kommuniata borgmesteria naatsumik oqaaseqartilluarpoq maanngaanniit. Qujanaq, qujanaq. Tulluusimaarpunga aamma misigissutikkut eqqortippunga nuannaarlungalu. Tulliani ICC-p ataatsimeersuarnissaa Ilulissani 2022 ingerlanneqarsinnaammat. Ataqqinartut aallartitat qujanaq toqqaratsigut. Aamma Avannaata Kommunianiit isumaginiassavarput ataatsimeersuarnerup pitsaanerpaamik ingerlanneqarnissaanut ICC suleqatigalugu ataqatigiissaassagatsigu. Avannaata Kommuniani innuttaasut tamaasa ilagalugit aaqqissuussinissaq annertooq piareersassavarput. Aallartitat tikeraat tikittussallu tamarmik nuannersumik misigisaqarnissaat anguniarlutigu. Aamma qulakkiissavarput aallartitat ataqqinartut pitsaasumik atugaqarlutik Ilulissaniinnissaat. Aamma qulakkiissavarput ataatsimiinnerit avataasigut puigunaatsunik aliikkutassaqarluni sammisaqartinneqarnissaat. Maani ataatsimeersuarfiup iluani illorsuarmi uani Kalaallit Ataatsimiittarfiata eqqaani allagartaq tulluutillugu uani atualaassavara tuluttuujuvoq. The future belongs to you, to youth who believe in beauty of your dreams. I will, on the behalf of Avannaata Kommunia, looking forward to welcome and see you in Ilulissat in 2022. Siunertaralu qilanaaralugulu. Ilulissani takuss. Before I get into the essence of the next agenda item, I would like to read the Qulaasoorneqartorsartussamut tikinnginnitsinni. Eqikkakkamik Daily Sampo pillugu naatsumik oqaluttuarniarpunga. Daily nalugussiuk kinaanersoq oqaluttuarilaassagakku. Daily Sampo Doro Alaskaminngaanniit inuuvoq. PhD-qarluni British Columbiaminngaanniit, tassuuna inatsisilerituunngorsimalluni. FN-imi inuit pisinnaatitaaffii pillugit eqqartueqatigiiffimmi siulittaasuusimavoq. Saniatigullu aamma FN-imi fondimi sinniisuusarsimalluni. Daily Sampo ilisimatusarnikkut suliani inuit pisinnaatitaaffii pillugit siuarsarniarlugit suliaqartarsimavoq. Ullumikkulli professoriulluni University of Alaskami. Tassuunalu nunat tamalaani akornanni sammisaqartuulluni. ICC sinnerlugu ukiut 30 sinnerlugit FN-imi nunani tamalaani suliniuteqarfinni suliaqartuusimavoq. Taamatullu aamma ilisimavarput Daily Sampo ICC-mi siulittaasuusattut innersuunneqarsimammat. Aamma maannakkullu Daily Sampo siulittaasunngornissaanut isumaqataasut nappaaqquneqarput. Tassa akuersisut nappaaqquneqarput. Toqqarneqarporlu. Ready? I think I'm ready. Piareerpisi? Uanga piareerpunga. Jimmy said I had 2 hours. Yeah. Oqalugiarsinnaavunga. Thank you so much, Okalik, for the introduction. I think it's important to tell you a little bit more about myself personally. Tassa uannut tunngasumik oqaluttualaassuunga. First of all, my paternal grandparents are Artidoro and Hannah Powers Sambo. Aanakkukka, aatakkukka. Artidoro Sambo was from Italy. He arrived here at the turn of the century. Hannah Powers Sambo. Inupiaq. Tassa aataga Italiamiusimavoq. Family in Unalakleet. Tamaanga tikissimavoq. Just so happens to be the same woman that adopted Elaine Upickson, who was married to the late Art Ilkitko. Taava tassa Hannah aanaga inuppiyaasimavoq taanna. My maternal grandparents are Mitiaq tinneqarsimagami. And Napayunaq. Unalakleetimi. Actually, Carlson Norman Mitiaq defected from Shaktoolik. Tassa aamma angajoqqaakka anaanaga aamma meerarsiasimavoq. Taannalu Juppiittut peroriartorpoq. This is my 13th ICC General Assembly. Tassa 13-issaannik ataatsimeersuaqataavunga Inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiivini. In 1975, 1975-imi atuartuuvunga ilinniarnertuunngorniarlunga politikki sammillugu. Taamani inuusuttunnguugaluarlunga paasivara aamma ilikkarpara piumasaqaatit imaluunniit pisinnaatitaaffeqarneq qanoq isumaqarsinnaasoq aamma kikkut oqartussaaffimmik tigusinerat imaluunniit peqarnerat qanoq pingaaruteqartigisoq. Tassa taamani isumaqatigiissutinnguaq Alaskamut attuumassuteqartoq nammineq imminut aqunnissaanut imaqartoq uannut pingaaruteqarsimaqaaq. Tassa sumiluunniit inuiaat inunnut allanut oqartussaaffeqartussaanngillat. Tassa inuit namminneq imminnut oqartussaaffeqartussaapput. Aamma namminneq aalajangiarsinnaatitaasussaapput qanorpiaq inuuneqarniarnerlutik, suut naleqartitat, suut pingaartitat qitiutinniarnerlugit inuunerminni. Kisianni tassa ilinniarnerminni tamakku paasigaluarlugit atuarneq nuannarivallaanngikkaluarpara. Allaannginnami ilami ilinniartitsisut oqaluttuunniarsarigaannga imatut imatut pissuutit, imatut imatut peroriartussuutit. Kisianni tassa taamani siutikka iluamik immaqa ammasimanngillat. Allaannginnami soorlu allatut ingerlaqqullunga pigaluaraanga. Kisianni tassa nammineerlunga sumulluunniit atananga ilinniarsinnaanngikkuma imaluunniit ilinniakkama aallussissinnaanngikkuma taava qanoq iliussuunga. Tassa arlaatigut aamma atuarnerit maannaana kipiinnarsinnaanngilat. Tassa taamani isumaliorpunga immikkut atuaqatigiinnik immikkuullarissamik soqutigisaqartunik atuartinneqartariaqaraluarsimasugut siunnerfigut taamani ersersereeratsigit suussasut. In 1976, Eben Hopson ran against Tassa 1976-imi Eben Hopson taamani oqariartuuteqarpoq aamma suliniuteqarpoq. Tassa taassuma isummersuutai tassa qanorluunniit suulluunniit pineqarpata ilissinnut attuumassuteqartut, uatsinnut attuumassuteqartut susassaqarfigaagut. Taamaattumik akuusariaqarpugut pisussaaffimmik tigusisariaqarpugut, akisussaaffimmik namminneq tigusisariaqassuugut. Tassa taamatut kajumissaaneqarnera inuusuttunnguugaluarlunga tassa ICC pilersinneqarnissaanut suliniutinut akuulerpunga. Tassa meeraannaagaluarlunga taamani inuusuttunnguaq angisoorujussuartut misigivara taanna pisoq. Taamaattumik oqarsinnaavunga ataatsimeersuarnerit tamaaviisa tamaasa peqataaffiginikuullugit aassaa angusagut imaannaanngillat. Tamanna tulluusimaarutigisariaqarparput. In 1982, when the ICC determined that they needed a branch office, an ICC Alaska office, Tassa 1982-imi Alaskami ICC allaffittaarpoq. Tassani Jimmy siuttuuvoq. Aamma nalunngilara arlallit aperineqarsimagaluartut allaffimmi tassani piareersaassutinik sulinissamut perusuttoqarnersoq, kajumittoqarnersoq. Kisianni tassa uanga taamani toqqarneqarpunga ICC allaffiani Alaskami pisortatut atorfinitsinneqarlunga. The extraordinary and subsequent leaders of the ICC. Tassa 82-iminngaanniit 89 tungaanut tassaniippunga atorfeqarlunga ICC Alaska allaffiani. She had a health issue, and actually I've been the interim president of the ICC. Tassa nuannaarutigisorujussuuara ICC pilersinneqarmalli siuttuusimasut kiffartuussinnaasimagakkit sullillugillu. Kingorna Mary Simon Canadami siulittaasutut qinerneqarpoq. Taassumalu immikkuullarissumik aperivaanga. Qaammatit arfinillit peqqissuseq sammillugu suliniummut suleqataarusunnersunga angersimavara. Tassa annertunerusumik inuit pisinnaatitaaffii aamma nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiisa suuneri aamma oqaasertalernissaannut tassa akuulersimavunga. Tassa immikkut suliarpassuarnik kivitseqataasimasut qujassuteqarfigerusuppakka. Hjalmar, Vera, Jimmy, Nancy, Herb, Elena aamma Tatiana. Isumaqarpunga imaannaanngitsumik angusaqarsimasusi suleqatigiillusilu. Soorunalimi sorpassuit oqaaseqarfigeqattaarsinnaanngilakka piffissaq killeqaqimmat kisianni taamaattoq ataasiakkaannguit oqaaseqarfigilaarusuppakka. Tassa tamavitta kissaatigaarput nukittuumik inissisimalernissarput Inuit Nunaanni. Tassa aamma oqartariaqarpunga inuk kinaluunniit pisariaqartinneqarpoq. Tassa tusareerparput taanna. Tassa 7 billionit, milliardit, qallunaatoorlugu kalaallisoorlugu 7,5 milliarditinik inoqarpoq una nunarsuaq najugarput. Tassalu 165.000-iinnaalluta uagut naggueqatigiit, taamaattorli kinaluunniit inunnguaq pisariaqartinneqarpoq. Tassa maaniittusi tamassi pisariaqartinneqarpusi. Tassa aamma kikkulluunniit siuttuusinnaasut pisariaqartinneqarput. Aamma kikkulluunniit ilisimasaqartut, taakku ilisimasaat pisariaqartippagut. Misilittakkat soorlu aamma pisariaqartikkigut tusassallugit. Pingaartitagut, naleqartitagullu. Tusarpagut suusut, aamma inuusuttut kissaataat, aamma sunik naleqartinneqarnera aamma oqariartuutigivaat nammineq. Tassa sunaluunniit oqariartuut ilorraap tungaanut ingerlatsiviusinnaasoq atortariaqarparput, taamaattumik kinaluunniit inunnguaq qanorluunniit piginnaaneqartoq pisariaqartipparput. Tassa nalussanngilarput ilaqartugut, taamaattumimmi una aamma inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiiffik piusut. Tassa maaniittuususi tamassi paasissuarsi imatut naleqarpusi, pisariaqartinneqarpusi. Tassa angerlarussi eqqarsaatigilaarsiuk. Soorunalimi misilittakkasi oqaloqatigiillusi avitseqatigiikkumaarpusi. Kisianni kinaluunniit silassorissitsineq atorlugu akuusinnaavoq, aamma isummersuutini oqariartuutigisinnaavai, pingaartitanilu aallullugit suliniuteqarsinnaavoq. Tassa taanna nukik inummiittoq naliittuuvoq. Ullumikkut attaveqatigiinnitsinni sorpassuit tikissinnaavagut attaveqaatit nutaat atorlugit. Kiisalu aamma sunik suut avissaartuutitsinersut uagutsinnut aamma eqqartornikuuagut soorlu immitsinnut tikeriaannaanata angallannikkut attaveqaatit piunngimmata tamakkiisumik. Kisianni tassa angerlarutta tassa tamakkua eqqarsaatitsinniissavagut aamma suliniutit nutaat eqqarsaatigalugit puiunngisaannartigit makku. Tassa oqaloqatiginninnerit, oqallinnerit, isummersuutit suulluunniit pisariaqarput. Tassa inuttut inuuneq. Aamma immikkut qujassuteqarfigerusuppakka inuusuttut aallartitat. Soorlu ilaatigut aamma tigussaasuppilussuarnik oqariartuuteqartut. Oqaaqqissaarullutillu sooq pivaatigut. Inuusuttunnguit taakkua aamma tunniussaat pikkunarpoq, nuannerpoq. Tassa Eben Hobson taannaasimavoq siunnerfiliisimasoq uagut massakkut ingerlatatsinni. Aamma taassuma oqaatigisimasaa tassa ataatsimut nipeqarluta nunarsuarmioqatitsinnut oqariartuuteqassuugut. Eqqarsaatigilaassuarput sorpassuit angusimagigut aamma inuit ataasiakkaat Hans Pavia Rosingikkup sulineratigut angusagut soorlu naalagaaffiit peqatigiit tikillutigit allaat naalagaaffissuit sunnersimavagut immikkut Issittumik siunnersuisoqatigiiffimmi pilersitsisoqarluni. Inuit can play in promoting the objectives of the United Nations and in assisting the international community in developing a greater Immitsinnut qiviarluta paasisariaqarparput uagut naggueqatigiit inuttut pingaaruteqartuusugut nunarsuarmioqataanitsinni. Taamaattumik aamma ilaatigut maligassiuisutut nalilerneqartarsimavugut nunap inoqqaavi allat allaninngaanniit. Tassa siunissami suli angusaqarnerusussaavugut, suliassaqaqaagut. Ensuring that we take the time to provide a coordinated approach Soorunalimi ataqatigiissaarisumik piareersarumaarpugut aamma ataqatigiissaakkamik suliniutigut ingerlakkumaarpagut. Kisianni tassa inuit nipaat tassaavoq tusarliunneqartussaq aamma tusarliunneqartartoq. As well as our branch offices. Suleqatigiissuugut aamma suleqatigeeriaatsit nutaat pilersissavagut. Sumiikkutta nunap immikkoortuini aamma naalagaaffiit akimorlugit nunagisatsinni suleqatigiissuugut. Suleqatigiissutigineqarsinnaasut nutaat pilersissavagut. Aamma peqquneqarnerput naapertorlugu kivitsissuugut. Tassa nuannersortaa uaniikkami assigiinngiiaartitsilluta pigatta kisianni tassa paaseqatigiilluta ataatsimoorfeqarpugut. Suut eqqartorutsigit naalakkersuinikkut pisut aningaasarsiornermut tunngasut. Inuit inuuneranni attuumassuteqartut. Taavalu aamma piorsarsimassuseq tunuliaqutaralutigu pisartut. Tassa tamakku ataatsimoorfigivagut. Kisianni nuna tamalaat akornanni qulakkeerniarsarissavarput uagut siuttutta angusaqarluarnissaat aamma tusaaneqarluarnissaat peqataaffigissagatsigu. Tassa pikkorissuserput aamma silasorissuserput atorlugu kusanartumik suliagut ingerlanniarpagut. Tassa nammineq inuiattut aalajangiisinnaatitaanermut pisinnaatitaaffik taanna allanngortinneqarsinnaanngilaq, suujunnaartinneqarsinnaanngilaq, nammineq aalajangertussaavugut. Taanna pisinnaatitaaffik pigivarput. Tassa uagut oqartussat, uagut nammineq aalajangertussaasugut. Taamaattumik aamma nammineq aalluttussaavagut suliassartai. Tassa pisinnaatitaaffigut najoqqutaralugit nuna tamalaat akornanni periarfissaqarpugut. Aamma periarfissinneqarpugut. Sakkut taakkua atorluassavagut. Inerisaanermi, piorsaanermi aamma nammineeriartornermi imminut napatinnerusumik ingerlatilernissatsinnut. Sakkut pioreerput taakku. Tamatta peqataaffigivagut ukiuni makkunani pisut. Kisianni aamma nunarsuaq ataatsimik isigigutsigu politikkikkut nikerarnerit allatut iliornerit malinnaaffigivagut. Susoqarpa tassa malinnaavugut. Taamaattumik uagut kissaatigut sulissutigerusutagut aalluttussaavagut pinngitsoornata. Aamma pisussaaffigaarput, pisinnaatitaaffiginnanngilarput, aamma pisussaaffigaarput. Taamaattumik pimoorussillutalu nammineq aalajangiisinnaatitaalluta taanna atussavarput, atorluassavarput aamma. Soorunami aamma nunagisatsinni immikkut aningaasarsiornikkut pissutsit sulissutigisussaavagut aamma siuttuuffigissavagut, kisianni aamma naalagaaffiit akimut qanoq suleqatigiinnerulersinnaanerput aamma tassani pingaaruteqarpoq eqqartussallugu. Isumaqarpunga siunissami qaamanerusumi suut angujumaarigut. Tassa takoreerparput aamma nunap immikkoortuini inerisaanerit pitsaata tungaanut ingerlatsinerit assigiinngitsut angusaqarfiusimasut. Naak inuiannguugaluartuta inukittunnguit. Nammatagut taakkuupput. Aamma avataaniit sunniutit avatangiisitsinnut, inunnut, inuusaatitsinnut sunniutit eqqumaffigissavagut. Tassa atorluartigu una nammineq aalajangiisinnaatitaanerput aamma pisinnaatitaaffik immitsinnut aalajangiisinnaatitaanerput qanoq piniarnerluta nammineq aalajangertussaagatsigu. Tassa pisinnaatitaaffigaarput taanna. Eqqarsaatigigutsigu Kinamiut siunissamut ungasissorsuarmik pilersaarusiorsimapput. Uagut qanoq iliussuugut, piareersimaffigisariaqarpagut aamma naalagaaffissuit allat Issittumit alaatsinaannerat aamma akuerusunnerat aningaasaleeqataarusunnerallu. Tassa qitiusoq uagutsinnut sapangissanngilarput. I'd like to recall Eben Hopson's welcoming address to the 1977 conference. Tassa Eben Hopson 1977-imi oqaatigisai suli atuupput. Tassa ukiut 1000-ilikkaanni siuligut aniguisimapput manna nuna najorlugu uumasui piniarlugit pinngortitap tunniussinnaasaa atorluarlugit. Tassa inuiaat allat taamatut aniguisimasut takussaanngillat, kisianni tassa naggueqatigiit inuit taamatut pisimapput. As a maritime people reliant upon the marine environment, including Soorunami aamma imarsiortuuvugut, tassa immami inuussutissarsiortuugatta. Taamaattumik aamma soorlu assigiinngitsutigut malittarisassat inatsisit qanoq aqutsinissamik imaqartut piupput. As Eben Hopson said, our Arctic wealth. Tassa qanorluunniit eqqarsaateqarutta tassa Eben Hopson oqaatigereerpaa taamani: Uagut peqqissuserput pineqartoq, uagut inuusaaserput pineqartoq, taamaattumik nammineq aquutigussuarput. Spoke of the implications of heavy fuel oil use in our Soorunalimi oqalugiartut ilaanni aamma eqqartorneqarput timmisartut atortagaat ikummatissaq kinertoq, aamma taassuma ajoqusiisarnera, aamma ajoqusiisinnaanera umiarsuapiluulersuit kinertorsuarmik oliamik aamma nassataqarlutik. Annertuumik ajutoortoqassagaluarpat, kisianni tassa ilaa tamakkua arlaatigut piumasaqartariaqarpugut, piumasaqaatigullu allattortariaqarpagut, taava isumaqatiginninniarluta ukua avataaniit tikikkumaartut sunik suullu mianerissaneraat paasitittariaqarpagut, malittarisassaqartariaqarpoq. Taamaattumik Siumungaaq maannagaaq Siumut isiginnereerluta piareersimaffigisariaqarpagut. Pissutigalugu tassa ilaa pisinnaatitaaffigigatsigit. Uagut nunagisatsinni sunniutit aamma pisussat nammineq aquttussaavagut. Tassa soormi allarpassuit tikissinnaavakka, peqqissutsip tunngasut aamma suli suliassaqaqaagut. Ilinniartitaanermut tunngatillugu aamma suli angusassanik ulikkaarpugut. Aamma allarpassuit taasinnaagaluarpakka inuiaqatigiinni pingaaruteqartut aamma inuunermut pinngitsoorsinnaanngisagut. Kisianni una paasilluartigu naalakkersuinikkut sunniisinnaanerput aamma kajumissaaruteqarsinnaanerput atortariaqaratsigu aamma naalagaaffiit akimorlugit. Isumaqarpunga aamma aalajangersagaq imminut oqartussaaffeqarnissamik aamma imminut aalajangiisinnaatitaanermut tunngasoq. Taanna aalajangersagaq nittarsaattariaqarparput. Highly complex, sophisticated, and spiritual protocols. Our reliance upon such values and practices can Sorpassuit eqqarsaatigisinnaavagut soorlu tarnikkut peqqissuserput aamma pigisaqarnerput. Anersaakkut pigisagut nalitoorujussuit pigivagut. Soorunami aamma tigussaanerusut illussat allallu suli pigisagut kisianni aamma suli amigaateqarnerput tassani eqqartorsinnaavagut kisianni suut qitiuppat. Soqutigisagut assigiinngeqaat aamma taamaattussaapput. Inuiaqatigiinni pinngitsoorsinnaanngisagut aamma pisariaqartitagut amerlammata. Tassa suliassagut aaqqiivigissallugit suliarissavagut. Natan spoke of the need to be responsive to the most vulnerable, the most vulnerable among us in the context of personal security. His comments intersect with Inuit akornanni eqqarsaatigissagaanni Natan eqqaareerpaa uagut sanngiinnerpaaffigut aamma sianigisariaqarigut tapersersorlugillu. Tassuunami aamma inuttut isumannaarsinnaaneq tapersersuisinnaanerlu isumannaartariaqaratsigu. Soorlu aamma meeqqat atornerluttarnerat eqqaaneqartoq tamakku pinaveersaartittariaqarpagut. Saaralu eqqaasaanik ilanngullugu arnanut persuttaasarnerit ikilisarniarlugit imminortarnerlu pinaveersaartinniarlugu oqaatsigullu nungusaata attatiinnarnissaa pingaartumik ingerlateqqittariaqarpagut. Aamma soorunalimi immitsinnut oqartussaanikkut nammineernissatsinnullu pingaartumik anguniarutsigit tamakku ajornartorsiutit unammillernartut qaangertariaqarpagut. Kulturikkut unammillernartuutigut akissuteqarfigerusuppakka eqqaallugillu. Tassanimi aamma FN-i ilinniarnikkut, ilisimatusarnikkut kulturitullu naalagaaffeqarfiummat suliniuteqarfiulluni 2019-imilu nunat tamalaat akornanni nunat inoqqaavi oqaasii pillugit ukioq taasimammagu. Taannalu eqqartorneqartut taakku uagut atorluartariaqarpagut. Soorlu immitsinnut pilersornermi tunngatillugu taanna ukioq oqaatsitsinnut marserneqarneranut atorluarnissaanut tamassinnut oqariartuutigerusuppara. Kisianni soorunalimi aamma eqqaatikkusuppara. Uagut nunagut immikkoorluta naalakkersuisugut immikkut aamma pituttugaammata. Taakkulu naalakkersuisullu pituttugaanerat uagutsinnut sunniuteqartussaanngillat, uagullu nammineq oqartussaatitaqarsinnaavugut. Imaluunniit oqartussaassaagut. Naalakkersuisullu pituttorlutik isumaqatigiissutiginikuusaat soorlu uagutsinnut pitsaasumik atuuttut eqqaasittariaqarpagut atuutsinneqarnissaannut. Herb made an important statement about Inuit self-determination, self-sufficiency, and decision-making. Herb nammineq oqartussaanermut imminullu pilersornermut pingaartumik oqaaseqarpoq. Taavalu aalajangeeriaasat tungaatigut tamakku aamma pingaarput nammineq uagut inuttut kulturikkut politikkikkullu suliniuteqarfitsigut Inuit Nunaanni nammineq aalajangiisinnaaneq piginnartariaqarparput annertusarlugulu. Ukiut amerlasuutmi ingerlasuni oqartussaaneq uagut aalajangiilluarsinnaaneq takutittareerparput. Taamaammallu inuit tamarmik atorfissaqartippagut sungiusartillugit, sungiusarluarlugit, sulertillugit, inuit tamarmik atorfissaqartippagut. Taannalu inuit tamarmik atorluarlugit suleqatigilluarlugillu tunngaviusumik ICC ingerlanneqartariaqarpoq. Takorluulaarsiuk inuit tamarmik atorluarlugit suleqatigilluarlugit ingerlatsinermi sunniuteqarluarsinnaanerat. Nalunngilaralu uagut ullumikkut suliniuteqarfiutigut pingaartillugit taakku tunngaviusumik ingerlakkusukkamikkit. Kisianni uanga eqqarsarpunga suli taanna maani siulersuisuutitsinni suliaq taanna ingerlannerusinnaagipput. Marie Green aamma immikkut oqaatigisaa tassa inuit sukkutigut tamatigut siuarsarsinnaaneri puigussanngilarput. Is the simple expression Naggataatigullu oqaaseqassaanga tassa nunat inoqqaavittut ataqqineqarnera, nukittunera, ukiut sisamat tulliuttuni toqqarneqarsimagama. Everybody remain standing, okay? Some years ago, I heard Ande Somby, a Sami who was studying at UAF. Saami ilaat FN-imi oqalugiartoq tusarakku oqaasii ima issuarusuppakka. Oqarpoq: Pisinnaatitaaffeqarpugut qangamut, ullumikkut qanoq pinissatsinnut pisinnaatitaaffeqarpugut, aammalu siunissaqarnissatsinnut pisinnaatitaaffeqarpugut nunat inoqqaavisut. Tamatta qanga inuunigut, ullumi inuunerput siunissamilu siunissarput pisinnaatitaaffigaarput. Tassa nunat inoqqaavinnut tamanut atuuppoq, uagullu aamma nunat inoqqaavisut Issittumi nunagisatsinni, soorlu inuit taamaattugut. Utoqqartatta tusartittarpaatigut qallunaat tikinngikkallarmata qanoq issimasugut. Oqaloqatigisarpakkalu allamillu amerlaqisut oqartarput, taamani pilluarpugut. Tassalu uannut nunat inoqqaavisut pissarsiaqaataanerpaasartut tassaavoq ilissi pillualersissallusi, pilluartissallusi. Ukiuni tulliuttuni uanga sapinngisaat tamarluinnaat ilissi nuannaarnissarsi, pilluarnissarsi anguniassavara. Tamassi soorlu aamma inuit, Inuit Nunaanni tamassi, tamassi pingaaruteqaqaasi. Qujanarsuaq. Nakormiit. Well, thank you, Daly. Daly, qujavugut. One of the first times that Daly came to Nunavut, I think, one of the sisters, I was one of several sisters. My sister said, "She's awesome, awesome, awesome." Like, thank you, Daly. Qatanngutaatagooq Daly assorujussuaq pikkugivaa. Taavalu nuannaarutigalugu massakkut siulersuisuuninngortut 18-iminngaanniit 22-mut sulisussat ilisaritissinnaavakka. Daly taanna ilisarisimareerparsi massakkullu. Monica Panneq, ICC kanajoq. Monica R. Lisa Qileqqualuk. And the rest of the ICC executive who will support the new one, the new executive, are Judy Stotts, obviously, and Vera from Alaska, Hjalmar and Nuka from Hjalmar, Nuka, Kalaallit Nunaanniit, taava Vera, Jimmy, and Elena Kaminskaya. Taavalu Elena Kaminskaya. Aamma taanna siulersuisuuninngorpoq, tassa uku pisoqqat taakkununnga tapersersuiumaarput. Just a couple more minutes, a few more minutes before we ask the elder to come and say the closing prayer. Utoqqartatta naggasiinissaata tungaanut. On Monday, I had the honor and privilege of opening this 13th General Assembly. Ataasinngormat 13-issaani ataatsimiinneq ammarsinnaasimavara nuannaarutigalugu massakkut ataqqinaatigalugu aamma manna matusussanngorpara. Aammalu siulersuinerit nalunaarutaanik saqqummiuvugut. Sapaatip akunnerani manna oqaatigineqartut, eqqartorneqartut, eqqaalaassavakka. Taava utoqqaat Wesley Aiken qinnussinerannut qujavunga. Aammalu qullermik ikitsinnerannut, utoqqartat ilaat ikitsinnerannut qujavunga. Tassa ilaqutariittut, ilaquttoqqat qinunerlu nukittorsaatigaavut. Sullu borgmesteri, aamma taavalu Paul matuma, kommunerujussuup præsidentia aamma taava borgmesteria qutsavigaagut. Ukiarvimmiut ilaquttamittut ilassivaatigut, kikkut tamarmik kajumissutsiminnik sulisut, angallassisut, nerisassiortut, inuusuttut, qamutit umiat, taavalu aamma guvernøri. Aammalu kulturikkut saqqummiisut tamaasa qutsavigiumavakka. Taavalu tulluusimaartippatsigut aggerfik pillugu oqallittarnerit kulturikkut saqqummiisarnertulli pingaartigipput kulturitsinni aveqatigiinnitsigut ilinniarfigeqatigiippugut tammatsaaliillutalu kulturitsinnik. Ullualu ingerlaneranni suleqatigiissimavugut inuusuttavut, siuttuvut, utoqqartavut, ilisimasallit misissuisullu suleqatigaavut. Inuit suleqatigiinneranni eqqaasippaatigut. Tassa susoqassanngilaq uagut peqataatinnata. Taanna najoqqutarissaruput. Tassa uagut pilluta ataatsimoortoqartassanngilaq uagut peqataatinnata. Uagut aamma silarsuarmioqatigiit pitsanngorsarneqarneranni atugarissaarneqarnissaanut peqataarusuppugut. Taavalu aamma pisarsimasut inuusuttut pungarit taakkua eqqaaneqartarsimapput, aallarniistut taakkulu suliaat tulluusimaarluta ingerlateqqissavarput. You've echoed, as always, our call for deep content in education. Aammaarlutik inuusuttut eqqaaqqippaat ilinniartitaanertik inunnut aamma tunngasortaqassasoq. Ikiortissarsiornerinnaannginnaq kisianni ikioqqulluni nillianeruvoq. Pitsaasumik siuariartussagutta. Aammalu avatangiisit inuussutissagut piniartutut kulturerput peqqissuseq atugarissaarnerput oqaatsigut ilinniartitaanerput aningaasarsiornerpullu sulissutigissavarput. ICC-mi siulittaasuusimanera tulluusimaarutigaara Mary Simonilu oqarneratut kisimiilluta sulisinnaanngilagut, qutsavigerusuppakka Hjalmar, Nuka, Tatiana, Ilana, Nancy, Herb aamma Jimmy Veralu. Inuillu sulineran, inuillu pillugit sulinissinnut siuttuunissinnullu qujanaq. Aammalu sulisut qutsavigaavut. Siunnersuisoqatigiit eqqissimatittarpassinga immaqalu allaat. Tassa ataqatigiissippassinga timikkut tarnikkullu. ICC sulineratigut inuit nipaat nuna tamalaat oqallittarfiit tusartinneqartarpoq. Aningaasaateqarpallaanngikkaluaqaagut sulisussaqarpallaanngikkaluaqalutalu kisianni siunnersuisoqatigiit angalasarsimapput siunertagut sulissutigiumallugit. Aammalu saamit siunnersuisoqatigiiffiat suleqatigilluarsimagatsigu qutsavigerusupparput. Inunnut tunngasut suulluunniit eqqartorneqartillugit peqataasassaagut, uagut pilluta uagut minineqartassanngilagut. Suliassinneqarsimavugut annertuumik siornatigut nalunaarutitigut suliassiissutigineqartartunik sulilu aamma suliassaqaqaagut. ICC-llu pisuussutinut piginnittussaanermut oqartussaassusermut tunngasutigut suliassittarsimavaatigut aammalu matumuuna Utqiarvimmi nalunaarutikkut suliasseqqinneqarpugut. Aamma nammineq kajumissutsimik sulisut, nutserisut qasusuitsut, ilissilu issiasimasusi ulluni sisamani peqatigiissimavugut. Issittoq kissaatigisarput sulissutigalugu. Taavalu qulli ikikkatsigu. Taamani eqqaamaqqugakka ilaqutariit tapersersortigisimasugut maannakkut qiviariartigit ilaqutariit tapersersuisivut, tapersersuisussat ukiuni tullerni, ukiunilu 40 kingullerni. Qujanaq, qujanarujussuaq, qujanaq, nakormiik. And just to have an example of what we miss when we're traveling as Inuit politicians, today is my sister's birthday, and they're having a dinner at my mother's house. Tassa politikeritut misiginngitsuugaqartarpugut, qatanngutiga inuuissiorpoq, peqatigisinnaanngilakkalu. Wesley Aitken comes again to say a prayer for our continued journey. Wesley Aitken qinnussereerpat taava King Islandermiut qitissapput takutitsivigaluta. There will also be cultural performances from 7 to 9 at the same venue. Taavalu aamma arfineq-marlunniit arfineq-sisamanut. program, cultural program tonight. Unnugu tassa takutitsisoqarumaarpoq. If Mr. Aitken would come up and, Aitken. Say the closing prayer. Naggasiummik qinnussinissatsinnut tikilluarit. Qujanarikka, qaangaluat, quiasukkullutik, Kasimmaluat, quiasukkutitsuummigaannga. Qapertautigaarlutik, atisimlutik ataatsimuummata quiasuulunga quiasukkullutik inuit Kasimmaluat simunnermata. Aucklandimut pisuilerangaarlugit Ikajerulamut Aucklandisuuluat. Aucklandiaatigut uuma inuup nujaaramik atiligaaq. Tamakkunani ukiuni tusaanaragiga. Aucklandilu taarsumiga kasimanermik. Aasii Ikajerularput taamna Aucklandiniartuaq. Uagut pisuilerangaarilugu Ikajerulugu Aucklandiliuataarumaarpoq inuunik. Aasii qujanarsi paarlatsagaarlusi ilissinnut Kasimaluasi naalaktuarama quiasuutikkut Kasimaluasi qujanarsi qujanaagammigitka taappua allat countryt aavangniallajaarmatigut Eben Hobson kappiatoorvigigalai Ikajoraatigut Paumabak. Inna Alaskami aavaktassagit inuiassiulaarmatigik maani aavaleqisuuluanut. Qujanarpakkissi Ikajungaluasi Greenland, Canada, Russian, taappua qanoq avaliptinniittuat Ikajorpagaatigut aavertigut. Aavangniallallutasuli Paumabak qujanaarakka. Unaruva naneq inupiartaq atorsimalaasuli qaulilaarama South House-ini qauligalunga. Maani igilorpagani qauligaatsunga. South House-ini qauligalunga inuuniaranimmi anguniartuani. Atorsimalaasuli taamna naneq. Uunnaagutigiillugu unnuami. Taikkua inuuniartuat uagut pilerusiatitut inuungaagalugut. Akkupak inuuniartuut umialikpattut. Sikumik aukserilugu imiliungitsunga. Suleqillioriarlunga illimmi uunnaagutissagaannik innersuutissamnik savangitsunga. Aalaat nuttaallaakkappu taanna uunnaagutip angalalluta uunnaarsipparukkappu iglu. Immiorlunga suli uunartuamik uunarfiginngitsunga uunartuaralu niglinnartuaralu aimaaravimnigi ittuk. Sumik isumaaluutaatsunga tamakkuninnga taamani isumaaluutigingajappinnik. Paamapak inuusugut taava punatut uunnaarmi ittuatut. Qiianaraluartoq inuuniaripput aalaat inna anorerpaap sequssagikkaatigut paamapak aimaaraviptinnik. Qinertuartunni TV-kkut taakku nagliksaartut ilagit. Uunnaap suli aamma nagliksaartikkai paamapak. Aasiit uagut maani tamakkuninnga nagliksaanngitsugut. Aalaat quiasullutik inuit kasimammata quiasuugunarpaa uvanga isumamni. Aasiit ikajuutiluta avannamut inuujumaagut, inuuniartuagujumaagut, taikkua inuuniarusiaatitut ikajuutillutik siullimmut inuuniaruugaluat ilisimagikka, angugagikka, ilagit ikajuutillutik tamatta inuk ikajorlugu ikajornarfimmat. Qujanarpsi, kasimaluasi, maani iglaaguluasi, qujanarmigipsi, qaangiupsi maunga ikajoriarlutarpaa uagut maani inuuniartuani. Aasiit upperutaatsuamik ilaqanngitsugunartugut uani. Uagut iluata upperillugu ikajortilluataq. Iluata maani inuuniartuagulugut. Aasiit qujanaaralarput uani isumatuluanik inuikkaluartillugu aalaat aullalliivialuq apersullakkaptigu. Iluata tusaagagipput oqallagummat: I am the true vine. Each and every one of you are branches. Qisersiutaarlugulugooq ilaanut. Upperigaluit taanna. Pituummilugut iluata. Aluaangagitsigut. Ikajortilluataq taanna iqqarumagiumagipput. Oqalukkut angaajugamali angaajisuulunga. Uangali piliguillunga, suangaallunga isummatinni. Aluangaanngillugu taamna apersineq. Kamanartuutiikkaat uagut suangaatsigut isummativut inunngalutik ilvi isummatulaatit aulatigiumagitit maani aulatigivat taarsumiga ataatsimuunningannik taakkua pilerusiatitut inupiat aulatiplugit ilvit simunniutigit ikajuutiplutik inuugaluat. Taannaptaaq ikajuutiluta inuujumaagut maani inuuniarutsinni. Qanoq kisimi sunapajaaq angalakkit qaillugu apersillakkapta uatsinnut. Iluarutissarput inuuniarnitsinni. Kiikaa igilerutisigut ullutaarpat, ukiutaarpat, upinngaakkaluami. Taama pisaqquutaalaaralugit maani igilaarput aasarpata aammaarivimmiinnut. Aatsaqqulugit apersissimmigivut aullavigi pisaqquutaalaaralugit aasaqqulugit. Kiikaa igilerutisigut uagut suangaatsigut kisimik pillaluatit qujasuummik aatsoorluta ullutaarpat. Aperigitsigit Jiisusi ateqagun. Amen. Qujanaq. Adjourned, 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 adjourned. I don't see the King Island dancers outside. Are they in the room? Oh, they're there. Sorry. Come on in while we're packing up, and please, come on in. We are adjourned. Thank you very much, ladies and gentlemen. Fellow Inuit. Inoqatigut, ataatsimiinneq naammassivoq. Safe travels back home. Angerlamut apuulluarisi. Who can confirm what time the cultural event is on tonight? It's been on at 8. Is it 7 to 9 tonight? And Nancy still has the ring that was found a few days ago. Nancy still has the ring that was found a few days ago. I think it's Nancy has a new ring.